Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati, dalam hal ini Bapak staf ahli di bidang ekonomi dan keuangan Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo. Beliau adalah Ketua Komisi 2. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram Bapak Al-Ustaz Mirudin Mustafa yang sempat hadir bersama kita, terkhusus kepada seluruh panitia masjid, panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, dan juga alhamdulillah di tengah-tengah kita hadir Bapak Camat. Alhamdulillah, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali yang semoga semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang perlu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddese, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, de'to gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi e yonroi massempajang, maderri tu jaji sempajang sunna'e ko tokko masigi e massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladde sempajang parellue na malessi, de napada ko masigi'e. Makanya tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Ata pakkinremmui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkoe tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Yo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae sumbangengnge okkoe masigie melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle'e nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegaeje ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi nato massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkoiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memettui nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Ijengnge tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup, iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki, malenceng. Iyanaro riaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi laletta tassala, iyanaro riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenro tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkeda, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfare natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro okie de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosae engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lai tempele'ni. Supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala. atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iyatu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labe'i ramalang pada ko massui pole ri wettanna indo'na. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami metti dosana, kenri ilegga, engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkedai Nabitta, iyaro ummakku narekko melo'i lao massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama napatadangngi ko salengkana sibawa pulunna. Iyako rokoi sibawa sujui laleng sempajang, taddennai dosana pada taddenne'na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringeng nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntu'i. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. Jadi mattotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, natengi di bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Jadi sebelum mappabbotting tauwe, lapor iyaro makkunrai melo botting. Iyaro napoji, alena mubaine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga makkeda pasti nala bainengku iya ko laguku. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Okkoniro makkutana petugasnya, makkeda, "Aga mutete?" Naseng gandum. Padahal engkai bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda, "Niga iye?" Naseng, "Padakkunraikku." Karena innamal mu'minuna ikhwah. Okiro. Bellena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi, iyatu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, namo sala de to didapang. Ina tu ampai makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal ada. Magai, karena kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iyatu ko masyarakat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat e, hati-hati to. Nasaba magai, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, setiap malam dia mengeluarkan baca Al-Quran dan zikir. Iyatu tauwe lai dikenal di langit, Mega tau makkoro, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak. Saya itu selalu memperhatikan orang gila. Jadi, ya, kalau kita tahu jangan, pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya, sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang gila. Magai, iyatu tau jangengnge, maderri ciceng manre dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre nanre tauwe. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang malawati waktu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama ku ada. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng mite manre 40 hari begitu. Nasaba pura nates Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Ya, betul dari pagi ya, ro, kalau lomani itu barakka, dia sedih zikir. Tapi, ya, mega mopi anrewe, itu belum tebus. Itu ada memang kajian khusus, tapi saya tidak terlalu jauh ke sana. Kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iyatu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, hakikat, tomatoatta riolo na palla-palla. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Kan begitu. Iya ko tettongi alifu. Iya ko roko huruf ha. Iya ko sujudi mim. Iya ko tudangi dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iyatu tau tettongnge massempajang sibawa roko'e, suju'e, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikatnya, Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu e, Pak, sebenarnya kan berdiri. Iya ku ipalo'oki ajjajangetta. Api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya tu ipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda mami de'ga tanah, Pak Ustaz? Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tedde tellona, tedde tarigunna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Okko itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkalewe. Jadi, iya tau de' nassempajang, tania tau tu. Iya. Apa iya tidi watakkale, tubu kassara, pole ko tanae, mana empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panritae, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat, tiga, ruhul idhafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iyaro idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh Iya, misalnya, nappasa, nyawa, jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nur Muhammad, nappasa, iya malolisewe. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Iya ko matinroi ke, ruh idhafi yang diangkat. Makanya itu tau matinroi masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Seperti itu. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP, itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, iya, Lapong Koda. Jadi, itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matandai nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya maneng. As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya maneng. Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, akan ditandai. Di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti aga ni pasipulung? Kan cahaya mi to? Berarti cahaya ni melo ipasipulung maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah lapas, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kigettangngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatamai okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattongnge rokoe, sujud yaseng sempajang, atau paringerangnge, atau bacae? Makkedai tau panrita, iya ko kurangi ciddi tania sempajang. Jadi, iya ko mabbacani bawang de naringerrang, de nakedo, iyanatu yaseng to massikkiri. Iya ko maringerrangi bawang de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iya ko mabbacani bawang, arsana, iya ko maringerrangi bawang to tapakkoro. Iya ko mabbaca bawang to massikkiri. Iya ko garaka bawang to garak badang. Jadi, iya nengka paringerrang, melo tu nakkeda tau panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba.